Des chants d'oiseaux montent lavés dans le ciel primitif. L'odeur verte de l'herbe monte, avril. J'entends le souffle de l'aurore émouvant les nuages blancs de mes rideaux. J'entends la chanson du soleil sur mes volets mélodieux. Je sens comme une haleine et le souvenir de Naët sur ma nuque qui s'émeut. Et mon sang, complice malgré moi, chuchote dans mes veines. C'est toi, mon ami. Oh, écoute les souffles déjà chauds dans l'avril d'un autre continent. Oh, écoute, quand glissent glacées d'azur les ailes des hirondelles migratrices. Écoute le bruissement blanc et noir des cigognes à l'extrême de leur voile déployé. Écoute le message du printemps d'un autre âge, d'un autre continent. Écoute le message de l'Afrique lointaine et le chant de ton sang. J'écoute la sève d'avril qui dans tes veines chante. Tu m'as dit ? Écoute, mon ami lointain et sourd, le grondement précoce de la tornade comme un feu roulant de brousse. Et mon sang crie d'angoisse dans l'abandon de ma tête trop lourde, livrée aux courants électriques. Ah, là-bas, l'orage soudain, c'est l'incendie des côtes blanches, de la blanche paix de l'Afrique mienne. Et dans la nuit où tonnent de grandes déchirures de métal, entend plus près de nous sur 300 kilomètres, tous les hurlements des chacals sans lune et les miaulements félins des balles. Entend les rugissements brefs des canons et les barrissements des pachydermes de 100 tonnes. Est-ce l'Afrique encore, cette côte mouvante, cet ordre de bataille, cette longue ligne rectiligne, cette ligne d'acier et de feu ? Mais entend l'ouragan des aigles forteresses, les escadres aériennes tirant à plein sabord et foudroyant les capitales dans la seconde de l'éclair. Et les lourdes locomotives bondissent au-dessus des cathédrales. Et les cités superbes flambent, mais bien plus jaunes, bien plus sèches qu'herbes en brousse en saison sèche. Et voici que les hautes tours, orgueil des hommes, tombent, comme les géants des forêts avec un bruit de plâtras. Et voici que les édifices de ciment et d'acier fondent, comme la cire molle aux pieds de Dieu. Et le sang de mes frères blancs bouillonne par les rues plus rouges que le Nil, sous quelle colère de Dieu. Et le sang de mes frères noirs, les tirailleurs sénégalais, dont chaque goutte répandue est une pointe de feu à mon flanc. Printemps tragique, printemps de sang, est-ce là ton message, Afrique ? Oh, mon ami, oh, comment entendrais-je ta voix ? Comment voir ton visage noir, si doux à ma joue brune, à ma joie brune, quand il faut me boucher les yeux et les oreilles ? Je t'ai dit, écoute le silence sous les colères flamboyantes, la voix de l'Afrique planant au-dessus de la rage des canons longs. La voix de ton cœur, de ton sang, écoute-la sous le délire de ta tête, de tes cris. Est-ce sa faute si Dieu lui a demandé les prémices de ses moissons, les plus beaux épis et les plus beaux corps élus patiemment parmi 1000 peuples ? Est-ce sa faute si Dieu fait de ses fils les verges à châtier la superbe des nations ? Écoute sa voix bleue dans l'air lavé de la haine. Vois le sacrificateur verser les libations au pied du tumulus. Elle proclame le grand émoi qui fait trembler les corps au souffle chaud d'avril. Elle proclame l'attente amoureuse du renouveau dans la fièvre de ce printemps, la vie qui fait vagir 2 enfants nouveau-nés au bord d'un tombeau cave. Elle dit ton baiser plus fort que la haine et la mort. Je vois, au fond de tes yeux troubles, la lumière étale de l'été. Je respire entre tes collines l'ivresse douce des moissons. Ah, cette rosée de lumière aux ailes frémissantes de tes narines. Et ta bouche est comme un bourgeon qui se gonfle au soleil, et comme une rose couleur de vin vieux qui va s'épanouir au chant de tes lèvres. Écoute le message, mon ami sombre aux talons roses. J'entends ton cœur d'ambre qui germe dans le silence et le printemps.